Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co-e ve yehˬ k'a leh, a sho-eˬ teˇ co-e ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te pui daꞈ le. A sho-eˬ teˇ co-e ve yehˬ k'a lehˬ, le caˇ htaˇ dawˬ htaˇ law k'o, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh teˇ geh hpui lawˇ hk'oˆ awˬ g'a mui caˇ ve yoˬ. Mehˬ maˇ mehˬ kaꞈ le teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawꞈ daꞈ leh, yehˬ k'a hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve hkawˇ saˇ-eˬ te leh le teˇ geh awˬ g'a mui caˇ ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh le, niˇ daꞈ meuˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e aꞈ kehˉ naˇ law ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ nawˬ meuꞈ k'o nawˬ caˇ, ngaˬ meuꞈ k'o ngaˬ caˇ te k'o le yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi aꞈ kaꞈ naꞈ uˉ tcuh caꞈ maˇ g'a te daꞈ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw lo le yehˬ k'a ve awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma le. Le aˬ htoꞈ ma eˉ le nawˬ hui dawˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ k'ai ve lehˬ โทรศัพท์มือถือ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ le a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve le k'oˆ k'o le โทรศัพท์มือถือ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, Facebook liꞈ guiˇ ve le, Line liꞈ guiˇ ve, YouTube nyi ve teˇ hpaˍ law k'o ซีรีส์เกาหลี ceˇ le ซีรีส์ hehˆ paˍ ve ceˇ awˬ ha nyi ve le oˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ e ve. Yaꞈ hk'aˇ le ซีรีส์ maˇ k'oˆ, Facebook maˇ k'oˆ, Line chi teˇ hpaˍ neˇ hui htaꞈ le ga laˇ maˇ g'a mehˍ. Le neˇ hui yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa haˉ htaꞈ ga laˇ g'a-oˬ laˇ? Ga laˇ maˇ g'a. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve le. Le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw le htaꞈ awˬ hpfuhˇ naˍ baꞈ teˇ teh cawˇ ve law le laiˉ g'aˇ โทรศัพท์มือถือ htaꞈ le awˬ hpfuhˇ naˍ baꞈ teˇ teh ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ maˇ meuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, le haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ tcuhˆ maˇ naˉ leh le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo yuˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ i k'ai leh, awˬ leh meuˇ law k'o yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ le Facebook maˇ k'oˆ Line le, te te k'o TikTok kaꞈ k'awꞈ loꞈ la-oˬ naˉ le chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ a shu yawˇ ve nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a law ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ nawˇ law ceˇ k'oˆ ma yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ ve hk'e le. Te leh le, TikTok hk'aw yaˇ miˇ haˉ daꞈ daꞈ ve mawˬ k'o naꞈ uˉ ca te le, maˇ heˆ kaꞈ chaw haˉ paˍ ehˉ daꞈ daꞈ ve mawˬ k'o naꞈ uˉ ca te, te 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 k'o le chaw yaˇ chi kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ jaˇ k'o nyi ma chi kaꞈ pehˬ k'ai puiˉ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Facebook le Line, TikTok chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ te hpaˆ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Haˉ chaw haˉ paˆ te k'ai leh awˬ leh meuˇ law k'o le, yehˬ k'a baˬ daꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ le hpaˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le awˬ hpawˇ miˇ ma chaw pehˬ caˇ pehˬ yehˇ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, le haꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, pehˬ caˇ pehˬ yehˇ g'a-o ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi lehˬ le, pehˬ caˇ pehˬ yehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yehˬ k'a ca ve i jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a baˬ daꞈ e ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Te te k'o chaw yaˇ chi kaꞈ yehˬ k'a maˇ ca gaˇ law ceˇ. Yehˬ k'a maˇ ca ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yaˇ maˇ k'awꞈ cawˬ, yaˇ cawˬ k'o tuꞈ a k'oˆ ve ceˇ le. Te te k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ hpehꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ paw la ve maˇ maˇ leh awˬ chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve naˉ. Chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ ceˇ. Chaw mawˇ maˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ-oˬ ve naˉ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaˇ nehˬ uiˍ tu la kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chaw maˇ lawꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ, โครงการ te ve ceˇ, yaˇ paw ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hpu maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu ve le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu teˇ hpaˍ tawˆ leh g'a ga hu piˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ te ve ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ te piˇ a k'o yaˇ paw paˍ chaw maˇ cawˬ maˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaˇ paw hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le yaˇ k'awꞈ paw gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon naˉ le, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga hu ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te piˇ ve ceˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ maw maw law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paw yaˇ paw k'oˆ leh, yaˇ maˇ g'a ga hu laˇ k'o, paw paw teh a leh le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ hu maˇ g'a laˇ k'o le, tuꞈ ve awˬ shu maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ paw e k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ chi hk'e k'oˆ hk'a chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ le, maˇ heˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu g'a yehˇ tuˬ maˇ jaˇ le. G'uˇ piˍ hk'aw chehˇ a htaˇ taˍ leh paw la leh le, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ paw e teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw htaꞈ hu ve lehˬ, awˉ k'aꞈ nuˇ htaꞈ hu ve maˇ heˆ, chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, nehˉ hui yawˇ hui htaꞈ le, paw la awˬ lawn k'o paw, paw tawˆ la awˬ lawn k'o naˉ le, awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve le, ngaˬ hui awˬ paw e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ pa haˉ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ paw la ve i leh chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ ve, chaw mawˇ awˬ lawn k'o kanˉ te maˇ g'a awˬ le, kanˉ te maˇ g'a lawn k'o kanˉ te paˍ maˇ lawꞈ naˉ le, pa haˉ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw le paw la ve i leh chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi suhˉ nyi naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o yehˬ k'a awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ paw g'a leh yaˇ htaꞈ hu tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lawn k'o, hk'a dehꞈ paw le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la maˇ la piˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ la piˇ. Yaꞈ hk'aˇ paw maˇ g'a, paw g'a leh awˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve lawn k'o kaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi sheˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to nawˬ awˬ lawn nawˬ shu aꞈ kehˉ shiˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.